Otariki olorkasi ewueji aiting tena ward mzima. Naigero kata ilayiok okuni. Naa kekenakita enda amaniki iltung'anak lemeyiolo. Amu ekikisaika lolenkoyo ololenchoe ena ololenkoyo ake. Nanu oshi oigero olaing'oni. Amaa doi matejo entawuo ai ele ole kulet elemejo oliapa obikito ake tene lainepua enkitanyanyukoto nigeraki apa nakata ntomonok ajo igeroki iyiook ole kulet kaigeroko ntae enaa kitu ololenchoe. Amaa koisikir amu oshi orkasin aare koisikir naa ketii ene naa lele kashe enkiyiu enkiteng nalaikino ainosa nigili ake osina tipika nkishu. Amaa koisikir lomon nikireyo nikigeraki ntae aishoo matipika enkopis olelemo naisho pooki nakaunti mitoria neeku ninye epalaki ntae implooti naishoo ntae kaishoo ntae enaa kitu kaiturrayie ena murua. Amu apa loojo kaata enegila kaata tenkigerore amu aigero nanu lelo amu keetuo ake alaku entoki nao. Amaa dii olong' olema ake eewuo kainyoo eoshoki ntae. Ajo ake peelotu enkilikuai tiaki kai ingeroko iyiook amu